C'est ce que j'ai écrit il y a quelques années, voilà. D'un clic, on devient ami. D'un clic, on t'élimine. Faut être bien armé contre la déprime. D'un clic, j'ai tout dit. D'un clic, j'efface tout. Je restaure d'un clic. Comme dans un jeu de simulation où se perd la raison, l'adversaire n'est plus qu'un pion. D'un clic, le monde j'atteins, d'un clic, il m'appartient, d'un clic, je l'abats et le restreins. Dans ce combat sans âme que la distance condamne, se jouent tous les drames. Sans une explication à la clé, aussitôt dit, aussitôt fait, ton cœur est touché. Amour, passion, sans beaucoup d'options, que de devenir destruction. Perdu dans un monde sans visage, où s'aimer semble d'usage, d'un clic tu en deviens l'adage. Des amours naissent, d'un clic disparaissent, il n'y a plus que des jours sans lendemain à portée de main. Voilà. Le temps est une gargouille. Elle crache notre vie. Folie sur Shanghai, les immeubles crient. Dans le mien, une femme se jette par la fenêtre et s'écrase. Les insectes paniquent. Le pigeon Stuka plonge et les happe. Les glaces de l'Antarctique fondent comme beurre au soleil. Des bombes font sauter allègrement des mosquées afghanes. D'autres percent les parois des caves des affamés ukrainiens. Mais un bateau sans pilote a traversé l'Atlantique. Enfin, les feuilles tendres des érables sont sortis. Voilà la vraie vie. Voilà les vrais poètes. Hilda Van Eyck. C'est la vie du cygne noir qui s'ennuie dans la mare des conformités. Il danse le lac des cygnes pour les initiés qui sortent de la forêt. Vapeur d'alcool. Le batteur, un pic vert, s'est noyé dans la bière. Le chanteur se balance, la groupie en transe s'écroule dans ses rêves. Paradoxe. Quand la vie part en vrille, le cygne noir se marre. Rock and roll. Retrouver le goût des marées qui dilue l'ennui dans le sable des jours. L'ivresse du coquillage caressée par les vagues du désir. Sur la plage du temps, les amants, pierrots lunaires, dérivant entre ciel et mer, avec dans leur bagage la tendresse des nuages. Merci, Marcel Pack. Chant pour les 191 assassinés et les 1858 blessés, gare Atocha à Madrid, le 11 mars 2004. Il y a cette heure immobile où les drapeaux déchirent leur feu sous de larges embellis de chair et d'yeu. Les foules exécutent un silence longtemps promis aux plaies comme réparation d'outrages indicibles. Puis, la satisfaction basse, dans l'heure qui encore s'étale au coucher, elles épousent l'ombre venue et s'allongent errantes au devant de lieux sans superbe, sans drame, sans gravat. Un lit
de repos impensable, un millier de foyers, de paroles grésillantes, un million de peurs cochées à la face des murs, et de larmes parmi la pluie, ultime des âmes, déchiquetées hier, 7h39, 7h39, gare Atocha. Florence Noël. Sur le pont des Arts et ailleurs, sur des grilles à Rome, à Séoul, à Singapour, des cadenas d'amour. Verrouiller l'amour, se rassurer, peur de l'avenir. L'amour change, besoin de certains. Mais tu le sais, si tu fermes la porte, il faut que je sorte. Prison rime avec évasion. L'amour fleurit dans le fortuit, dans l'imprévu, la liberté. Dans les menottes, il grelotte. Des cadenas, on en voit aussi sur une grille au parvis des droits de l'homme, au troca. Droits de l'homme et de la femme de s'enfermer, de s'emprisonner. Un cadenas pour t'empêcher de me quitter, même si je te frappe, même si je te trompe. Des cadenas aussi à Bruxelles, aux grilles du Manneken Pis. Ceux-là, je les adore. Ils rouillent sous le jet du petit quête. Merci. Au bord du monde, je me suis assis. Au bord du monde, je me suis assis et je n'ai pas pleuré. Je n'ai même pas souri. Au bord du monde, je me suis mis à méditer. Et même à prier. J'ai prié les nouveaux dieux de la cité. J'ai essayé de respirer tout l'air libre qu'il est encore possible d'y trouver. Je me suis vite retrouvé à la limite d'être asphyxié. La liberté est trop souvent réservée à ceux qui ne manquent déjà pas d'air. Par ailleurs, si un travail malmené a encore, par exemple, la liberté de penser, est-il encore capable et en mesure de l'appliquer? Alors, au bord du monde, je me suis remis à méditer. Je n'ai toujours pas pleuré et souri non plus. J'ai convoqué l'égalité. À son compte, je pourrais m'y retrouver, mais j'ai très vite déchanté. Dans notre monde chaotique, certains s'arrangent toujours pour être plus égaux que d'autres. Je m'en suis retourné au bord du monde, me suis remis à méditer, même pas pleurer, même pas sourire. Puis j'ai essayé d'en appeler à la communauté des frères et sœurs en solitude, les isolés, les sans-patries qui traversent le monde sans concession ni contrepartie. Mais le nez penché sur leur godasse, ils n'ont même pas perçu que je faisais mes propres grimaces. Il faut croire que la fraternité s'est réservée aux gens qui ne sont pas trop préoccupés. Que se passe-t-il dans le cœur de notre humanité? Que se passe-t-il dans mon cœur d'humain relié? Nous créons en nous-mêmes des démons et nous nous étonnons de les rencontrer. Ces images déformées de liberté, d'égalité et de fraternité. Pourtant, même si nous n'avons pas le pouvoir de direct de changer le monde de la société, nous avons du moins celui de nous changer nous-mêmes. Sois le changement que tu voudrais voir apparaître dans le monde. Alors j'ai commencé par moi. Au bord du monde,
je me suis assis. J'ai médité et j'ai ressenti. Un peu pleurer. Un peu sourire. Et je me suis remis à rêver. Tout devient possible dans un monde qui est poétisé. Une rose à la main, et puis de la dentelle, des pétales de juin, de la rosée et du miel, à cultiver le jonc dans les yeux de Sonia, à suivre son dragon penché sur le sofa, et puis à rêver d'elle, moi qui suis vagabond, qui trahit Cupidon, qui n'irait pas au ciel, il me reste des bonbons. Et les îles Seychelles, de la poudre de cannelle, et mon cœur en haillon. On me dit assassin, voleur de l'or inca, j'ai tué le soleil, et ne m'en repens pas, en la plaine d'Issoudun, avant que l'on m'emmène ramasser les oursins, embrasser la Nofel, dans l'ombre d'une persienne. À Venise ou à Sienne, je ferai comme Rodin, sculptant ton corps, Sonia.